дворец нам открывать! Тавтапуҫ! Спасибо! Ровесник культура ҫуртӗнче нихҫанхинчен шавлӑ та хаваслӑ. Ачасем кунта юсав хыҫҫӑн пӗрремӗш хут таврӑнчӗҫ. Пӗрисем черетлӗ спектакль лартма хатӗрленеҫҫӗ пулсан, тепӗр пӳлӗмре юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Балет кружокне ҫӳрекенсене халӗ ҫӗнӗ урай ҫинче ташлама та меллӗрех. Шкул ачисем кунта тӗрлӗ енлӗ аталанаҫҫӗ. Уроксем хыҫҫӑн пушӑ вӑхӑт ҫукпа пӗрех вӗсен. Халӗ кунта ҫутӑ, хитре, таса. Манӑн кунта питӗ килӗшет. Ҫирӗп сывлӑхлӑ та тӑрӑшса вӗренес тесен тутлӑ та паха апат ҫимелле. Кунта апат-ҫимӗҫ пӗҫермелли ӑсталӑха та туптаҫҫӗ. Паян вӗсем хуран кукли хатӗрлерӗҫ. Будем готовить его с творогом и зеленым луком. Ҫак лапамра вара пулас ӳнерҫӗсемпе режиссерсем хӑйсен пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Ачасем мультфильм телевизорпа ҫеҫ пӑхмаҫҫӗ, хӑйсем те ӳкереҫҫӗ. Акӑ паян вӗсем культура ҫуртӗнчи пӗр лапама халалласа кӗске мультфильм ӳкерчӗҫ. Мӗнпур лайӑххи ачасене. Халӗ Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи ачасене пур енлӗн аталанма кунта мӗнпур майсем туса панӑ. Питӗ хавас курма ҫакӑн пек ДК «Ровесник» ҫӗнелсе кайнине. Мӗншӗн тесен эпир астӑватпӑр ӑна, здани тахҫанах ремонт кӗтнӗ пулнӑ, помещенисем те кивелсе ҫитнӗ пулнӑ. Пӗтӗмпе республика тӗрлӗ шайри бюджетсенчен 16 миллионран ытларах укҫа хывнӑ ҫак ДК «Ровесник» валли. 8 миллион ытла республика шайӗнчен тата хула администрацийӗ хӑйӗн бюджетӗнчен те укҫа уйӑрса панӑ 7 миллион ытла. Эп ҫак культура ҫуртӗнче икӗ ҫул ҫурӑ ӗҫлетӗп. Питӗ пысӑк улшӑнусем пирӗн пулса иртрӗҫ. Май уйӑхӗпе танлаштарсассӑн пирӗн ремонт май уйӑхӗнче тытӑнчӗ. Халь паян ӗнтӗ пирӗн алӑксем, культура ҫурчӗн алӑкӗсем уҫӑлчӗҫ пӗтӗм пӗтӗм ачасем валли. Пирӗн халь питӗ нумай ҫӗнӗ педагогсем илтӗмӗр ӗҫе. Вӗсем ҫамрӑксем ӗнтӗ. Вӗсене хӑйсене те ӗҫлеме интереслӗ. Хӑш-пӗрисем вӗсем пулӑшсах пыраҫҫӗ. Занятисем пынӑ чухне ак пӑхан, пӑхан, пӑхан та ак ӗҫне туртса илесшӗн, ачаран туртса илесшӗн туйӑнать. Пӗтӗм чун-чӗререн ҫак хӑйсен ӗҫне юратаҫҫӗ. Ровесник культура вучахӗнче кӑҫалхи Ҫӗнӗ ҫул уявӗ уйрӑмах савӑнӑҫлӑ пулӗ. Сумлӑ хӑнасене ӑсатса янӑ хыҫҫӑн кунта Хӗл Мучипе Юр пикене кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов.